Vinaka, sa veikidavaki tiko ena yakavi nikua ena yaca ni Kalou na Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa noqu kidavaki tiko ga veiwekani, rabailevu, loma ni noda itikotiko. Da sa mai tiko vata ena yakavi nikua, da mai vakananuma na yabaki 50 ni yaca. Vakavinavinaka ni vakadreti bula na yabaki ni bula. Vakavinavinaka ni soli tu na cegu. Vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou na nona veivakarautaki da mai tiko kina, da mai marautaka na yabaki 50 ni yaca ena yakavi nikua. Bera ni cavuta tu kina na vosa ni veikidavaki na loma ni vuvale, vuvale ko Seleoma, vei kemuni a veiwekani, Nusureti, Nubu, mai vakayagataki na ikanakana sa vakarautaki tu. Kila ni keda na veidovi, keda na veimarautaki, da na vakavinavinakataka na yabaki ni bula sa cabe tiko. Me tu ga noqu vosa ni veikidavaki lekaleka sara na nona vuku ni loma ni vuvale. Sa vaya na kena levu. A soli tu ga vei qase me na qai tekivutaki keda vakalotu. Da sa veikidavaki na yakavi nikua ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Taumada au vakavinavinakataka vakalevu na veisureti ena yakavi nikua. Kena mai qaravi na lotu ni Siga ni Sucu ena nona sa cabeta bula ka 50 na yabaki ni nona bula na qase vakacegu. Au taura na gauna oqo meu vakavinavinakataka vakalevu na veisureti ena yakavi nidai. Au kidavaka tale tu ga na noda itokani na qase mai Matailobau, na taqase. Ni tiko maliwai keda na yakavi nikua. Vakavinavinaka ni mai tiko maliwai keda ena vuku ni noda soqo ena yakavi nidai. Au veikidavaki raraba vei keda ena yakavi nikua. Au vakabauta ni na qaravi tiko ga na tekivutaki tiko vakalotu, dua noda vakasama vakayalo ena yakavi nidai. Ena dua saka tiko na noda sere, au na kerea me laga mada e dua na sere. Ena oti na qai wili saka tiko na noda lesoni ena yakavi nikua. Noda lesoni na yakavi nikua, kila ni lesoni vakarautaki ena loma ni macawa oqo. Na siga nikua, me vaka eda goleva tiko na macawa ni tama, na kena lesoni eda goleva tiko, eda vakarautaki saka tiko na iliuliu ni matavuvale. Vakabauta ni na rauti keda vakavinaka ena yakavi nidai. Me vaka na yabaki ni bula era sa mai cabeta bula saka tiko na qase vakacegu. Era iliuliu tale ga ni matavuvale, ka na ganiti keda tale ga na iliuliu ni matavuvale eda dabe tiko ena yakavi edaidai. Lesoni ena siga nikua na Same na kena wase 78. 78 ni Same, ena tikina ga e 1 ki na tikina e 7. Vaqo na kena rorogo: Dou vaqara na daligamudou, noqu tamata, ki na noqu vunau. Dou vakalakala na daligamudou ki na vosa ni gusuqu. Au na dalaga na gusuqu ena vosa vakatautauvata. Au na tukuna eso na ka sa vuni mai na gauna makawa. Koya keitou sa rogoca ka kila, ka ra sa tukuna mai vei keitou ko ira na noda qase. Keitou na sega ni vunia vei ira na luveda, keitou na vakatakila ki na itabatamata e muri na nona vinaka ko Jiova, kei na nona kaukauwa, kei na nona cakacaka mana sa kitaka ko koya. Ni sa vakatura ko koya me dau tukuni vei ira na Jekope, ka tauca na vunau vei ira na Isireli, ka ra vakarauta vei ira na noda qase, me ra vakatakila vei ira na luvedra, me ra kila rawa na itabatamata e muri. Ia ko ira na gone era na sucu e muri, me ra tubu tale ga ka tukuna vei ira na luvedra, ka me ra vakararavi ga vei koya na Kalou, ka sega ni guilecava na cakacaka ni Kalou, ka me ra vakabauta ga na nona vunau. Na noda ulutaga ena yakavi edaidai, na kaukauwa ni veivakalougatataki vakatabatamata. E tikina koula toka ena yakavi nikua, me ra kila rawa na itabatamata e muri, io, ko ira na gone era na sucu e muri, me ra tubu tale ga ka tukuna vei ira na luvedra. Da vakabauta na loma ni macawa oqo, na nodra macawa na tama. Da vakabauta ni da mai toka ena bogi nikua, nodra mai cabeta bula toka dua na yabaki ni bula, noda qase vakacegu. Vakabauta ni dua na loma ni macawa oqo e vakataudeitaki keda tiko kina na vosa ni Kalou, se na ulutaga e bulai kina na noda bula, na noda wasea, na noda taledi e tu vei keda, na isolisoli e tu vei keda, na noda vakadewa sobu se na noda wasea vei ira na luveda, ira era tubu cake tiko mai ena loma ni noda vuvale, ena loma ni noda itukutuku. Sa dua na itukutuku talei e buli vakalevu tiko kina na noda bula. Vakabauta na siga nikua, ena ulutaga nikua, au wilika tu na yakavi nikua, na kaukauwa ni veivakalougatataki vakaitabatamata. E dua na itukutuku e vakadewataki tiko vei keda na iliuliu ni matavuvale, se vei keda eda vakatokai ni da dau ni veiqaravi ena loma ni dua na vuvale, se na itikotiko, se na dua na lotu, se na vanua, ena noda raici ira tale, ena noda kawa era tubu cake mai, me vakadewataki vakavinaka vei ira na itukutuku vinaka i Jisu Karisito. Vakabauta e dua na itavi bibi eda sa bulai kina na tama ena loma ni noda vuvale, ena loma ni noda itikotiko ena gauna nikua. Na taro e vica toka, na taro e toka kina. Matai, na cava ko na rawa ni talanoataka vei ira na tabatamata ka tarava me baleta na nona yalodina na Kalou? Au kauta toka mai na tikina e 4 ena noda lesoni. Keitou na sega ni vunia vei ira na luveda, keitou na vakatakila ki na itabatamata e muri na nona vinaka ko Jiova, kei na nona kaukauwa, kei na nona cakacaka mana. Vakabauta ya na ilesilesi eda kacivi kina na iliuliu ni matavuvale. Se cava na noda inaki vei ira na luveda, vei ira na noda kawa era tubu mai, na noda vakadewataka vei ira na vinaka i Jiova, na kaukauwa i Jiova, kei na nona cakacaka mana kei na noda vuvale, kei na noda bula ena veisiga. Vakabauta e dua na itukutuku talei vei keda. Dua na yabaki ni bula da raica na vakadinadinataka toka na yakavi nikua. Dua na yabaki ni bula sa mai cabe toka oqo, yabaki 50. Au vaka mo raica toka, mo vakaraica me wase vaka ni tabatamata. Tabu saka yani. Mai na yabaki 1 ki na 18, category 1 ni bula ni tamata. 18 ki na 36, karua ni category ni bula ni tamata. Mai na 36 ki na 54, na ikatolu ni tabatamata o na toka kina. 54 ki na 70, otioti ni vanua e vakatokai toka e ikava ni noda wasewase ni bula. Tabu saka yani. Au vakabauta nona sa mai yabaki 50 toka na qase vakacegu, sa vo ga e vica na yabaki sa toka yani na iotioti se na ikava ni noda bula na tamata, tabu saka yani, e dela ni vuravura oqo. Kena ibalebale na bula e sega ni balavu, lekaleka ga. Ia, na bula ena noda itavi. Na cava ko sa bau vakarautaka, na cava ko sa bau wasea vei ira na luveda, ira na noda kawa, era tubu mai, na noda vakatakila vei ira na vinaka i Jiova, na nona kaukauwa kei na nona cakacaka mana ki vei keda. Ena ilakolako ni bula oqo. Levu na gauna eda raica toka na noda tabe ni bula, na yabaki ni bula eda toka kina. Se sega sara tu ga, yabaki 50, 60, se sega tu ni soli na bula vei Jisu Karisito. Sa dua na bolebole levu vei keda. Au cakava tiko na vakadidike ni na noqu cakava tiko na kumuni wiliwili. Ena loma ni macawa, vica na macawa oqo. E dua na ka e kaya tiko kina na lomaqu. Ni tarau ena loma ni vuvale. Tarau ena iliuliu ni matavuvale, tutu vakalotu. Siga Tuberi. Radini vuvale, tutu vakalotu, siga Tuberi. Ko cei ka vunau tiko loma ni vuvale? Sa dua toka na taro levu vei keda. Na kena vakadewataki na itukutuku vinaka i Jisu Karisito. Na nona vinaka, na nona kaukauwa, na nona vakadeitaki ira tiko na luveda ena ilakolako ni bula oqo. Vakabauta, au vakasamataka toka na noqu message toka na noqu qase vakacegu mai qarava na lotu nikua. E dua na ka e bolea toka vakalevu na noqu bula na neirau sa mai veisau ena tutu vaqase. Dua na ka au dau vakatatarotaka tu. Cava ka e rawati tu kina na dau yadra vakamataka lailai na gauna ni lotu masumasu? Dua na ka e bolea vakalevu tu noqu bula. Ia na gauna au sa mai toka kina vaqase toka oqo, au sa qai kila na cava na bibi ni noda qarava na noda itavi. Itavi eda kacivi kina. Kila ni ciwa na yabaki na nona qarava mai na tutu vaqase loma ni tikotiko ni lotu Vatuyali. Sa dua toka na bolebole levu ena kena qaravi na cakacaka oqo. Na cakacaka ni kena qaravi na ivakatawa ni sipi loma ni noda tikotiko ni lotu me baleti ira na noda kawa. O ira na luveda era tubu tiko, era susugi, ka ra tuberi, ka ra vakavulici tiko mera na veisosomitaki yaga ena veisiga ni mataka. Oqo na noda itavi na itubutubu. Se cava na ka ko sa vakayacora tiko me baleti ira na luveda kei ira na noda kawa era tubu tiko na gauna nikua. Ko wasea tiko na itukutuku vinaka i Jisu Karisito. Se levu tale ka sega ni dodonu me dau tauvi ira. Na gauna nikua sa bolei vakalevu na nodra bula na luveda, noda kawa, ena veika sa tara na nodra bula, na waigaga ni veivakamatenitaki kei na veika tale eso sa saga me na vakacacana na nodra bula na luveda. Sa bolei vakalevu na noda bula na itubutubu. Au vakabauta na yakavi edaidai da raica toka na yabaki ni bula sa mai cabeti. Au dau mai vale. Ratou dau kaya tu mai vale, tou, sa dua ka mo tou dau makutu na vala sikisu. E dua ga e vala ni sikisu. Vala. E dua toka, au via, e dua toka inaki levu tu ni noda cakava sikisu. Me vakatakila vei iko na yabaki ni bula o sa yacova tu. Me rawa ni ko cakacakataki iko kina ena ilakolako ni bula oqo. Se i vei na vanua sa toka kina, a cava o sa rawata tu mo rawa ni cakava kina na loma ni Kalou ena dela ni vuravura oqo. Ibai, da mai raica toka sa yabaki 50. Keda raica toka na iVola Tabu. Yabaki 70 na yabaki yalataki toka na iVola Tabu. Ibai, 50, sa vo ga e 20 na yabaki. Ibai, lekaleka sara na bula. Au sa vakanuinui ena yakavi edaidai. Au sa veivakadrei toka ena taba ni bula era sa mai yacova toka na noda qase vakacegu ena yakavi nikua. Era sa toka e dua na itaba ni bula, nodra sa na veivakadreti. Era na veivakasalataki tiko na noda itikotiko ni lotu. Vakakina kina vuvale. Kila ni ra sa lelevu na gone. Sa dodonu mera sa rogoca sara, vakarogo vakavinaka sara ena veitukutuku kei na veivakasala eso e tau tiko ki na noda loma ni vuvale. Baleta ya sara ga na ka ena bulia na noda bula, ka na tosoi keda ki liu ena iloloma. Se mani vakacava na veika dredre ena tau mai, ena yaco mai. Veigauna eda sa lako curuma tiko na, eda sa rogoca, eda wilika na veika sa tara na noda vanua na gauna nikua. Kena inaki levu ga ni noda na rawa ni vorata na veika kece oqo ena noda vakarorogo vakavinaka ga mai vale. Vei keda na gone, vei keda na gone eda tubu tiko loma ni vuvale, keda na lalai, na noda vakarorogo vakatudaliga vakalevu ena veivakasala so dau vakadreta tu mai vale. Na gone nikua, vei kemudou na gone, gone ni galu vakalevu, vakarorogo vakalevu. Ena qai yaco mai na gauna o na qai lai yacova na drai ni bula mo sa na qai vosa, o na qai talaucaka kina na veika o sa na kila. Kevaka ko sa vosa tu ga na gone nikua ka sega ni o vakarorogo vakavinaka, na qai yaco mai na gauna mo na vosa kina, sega, bau sara ga dabe, o kila tu. Au vakavinavinaka na yakavi edaidai. Kila nodra sa mai cabeta toka nodra yabaki ni bula oqo. Ciwa na yabaki na nodra qarava toka mai na cakacaka vakaqase. Na ka vakalotu, na noda itikotiko, na noda loma ni vuvale. Era sa na soli vakasala toka na loma ni noda itikotiko ni lotu. Ena ka era sa kila, ena ka era sa lako curuma mai. Au vakabauta ya sa dua na sala vinaka ni nodra veivakadreti, veivakasalataki toka vei keda, vei ira era sa qase cake. Kila vei Vatuelewa na gauna nikua, A sa boi dua matua sa tiko. Ke bale kina tu, sa yacova toka ni 50 lako cake. Sa keitou wili sara toka ga vakamatua na loma ni tou itikotiko ni lotu. Au kila sa dodonu me dua me tou sa na taura toka vakabibi na veivakasala eso me da na rawa ni vakadreta toka vei ira na itaba era tubu na gauna nikua. Me yaco me ra na veisosomitaki yani ena veisiga ni mataka. Keimami sa vakanuinui ena yakavi edaidai na vosa ni Kalou sa mai talaucaki tiko na yakavi nikua. Keimami sa tu kina na vakanuinui ni itikotiko ni lotu e Vatuyalewa. Na vakanuinui vinaka ena yabaki ni bula sa mai cabeti bula ena vica na siga sa oti. Eda mai qarava tiko na kena soqoni nikua. Da vakavinavinakataka na Kalou. Kila na bula levu eda qarava tu mai, da lako curuma mai na veisiga. Da vakila tu ni tu na kena dredre, tu na kena dredre kita. Eda vakavinavinaka na loloma duadua ni Kalou e veimaroroi tu mai ena noda bula ena veisiga, na veigauna kece ga me yacova mai na gauna nikua. Eda na vakadinadinataka tu ga na loloma ni Kalou. Kerea na Kalou me na ceguva, me vakalougatataka na nona vosa. Keimami sa vakanuinui vinaka tale ga ena yabaki ni bula sa mai cabeti bula ena yakavi edaidai. Sa masu. Keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa na Kalou ena yakavi edaidai. Kakana vakayalo, sa vakani vakayalo kina ena yakavi nikua. Keimami nuitaka vakabauta na Kalou ni na vakalougatataki na lomai keimami, ni maroroi kina neimami bula. Me rawa ni na kauti keimami ki liu ena veigauna sa tu mai. Vakalougatataka na bula na qase vakalevu. Na yabaki ni bula sa mai cabeta bula na Kalou. Keimami vakavinavinaka tu ga vei kemuni ni na veivakarautaki ena veitaba ni taba yabaki sa tu e matana na Kalou. Keimami sa vakabauta na Kalou ni na tiko vata kei koya ka maroroi koya. Ni vakalougatataka na vuvale, vakalougatataka na matavuvale. Cuva masu sega ni yaca tani, yaca ga ni vakanuinui Jisu neimami Turaga. Kila ni na qai cabori na masu, na qai masu ga kina na qai talatala qase, na qai tinia kina na noda soqoni. Vinaka. A mai qaravi rawa na noda lotu ena yakavi nikua. Vinaka na qai tikina sa wasei na noda qase. Qai toso tale tiko na noda porokaramu ena yakavi nikua. Qai sureti mada na birthday boy me dua tu na nona vakatauvosa vei keda ena yakavi nikua. Kaya tiko ga na Same i Tevita. Au kaya vei Jiova, kemuni na noqu Turaga, na noqu vinaka sa vu mai vei kemuni. Sa vakatatabu sara tiko na noda tiko vakavuvale ena yakavi nikua. Taumada na noqu cavuta na vakavinavinaka vua na Kalou ena nona loloma soli wale, nona veimaroroi, nona veivakauti voli mai. Sa cabeta bula tiko kina na Keitou i vale, keitou tagane taucoko, e sega ni dau vola tu na neitou siga ni sucu. E sega ni dau vola tu na neitou siga ni sucu, me ka vale keitou tagane. Me yacova sara ga mai ni yakavi. Au sa qai vakaio tu vei iratou na veitinani me dua na neitou, me dua kakana me vakarautaki nikua. Sa vakabauta ni sa kakana tale tu ga ni neitou vakavinavinaka vakavuvale vei kemuni na veiwekani lomani. Ena nomuni veitukuni tu mai na cakacaka ni veiqaravi, keitou sa mai vakacegu kina. Cavuta na vakavinavinaka na yakavi nikua ena vuku ni kena vakarautaki tiko na soqo vei iratou na loga taciqu, soleka tiko yani na kaci. Ratou basika me ratou saka vei noqu yaco na noda kune cakacaka ni mataka, mataka dau mai vakalolo. Vei iratou na vugoqu na kena mai vakarautaki tiko na noda hall nikua. Vata ga kei na nodrau tiko ni vale, na nodrau veitokoni vei ira na cauravou. Sa vakavinavinaka tiko kina vakalevu vei kemudou na puna tiko rawa. Vakavinavinakataka tiko na nomuni vakarawarawa tiko mai ena noda mai sota. Sa qiri tiko mai na nona momo Cama, Karolo, na siga cava ya. Na ka tiko mo, a vosataki tiko mo Cama. Cama, au vinakata mo cakava na siga ni sucu ni nomu tama. Ia Cama sa sega ni vosa rawa tiko vei au, baleta ni au sa kaya au sega ni cakava na noqu siga ni sucu. Yacova sara ga mai na noa, au sa qai yalo rawarawa, au sa kaya io, keitou sa volaka. Ka da mai sota kina ena yakavi nikua, sa vakavinavinaka ena noda tiko vakalevulevu. Sa masu tale tu ga ni neitou vuvale ke kakana lailai keitou vakarautaka kina ena yakavi nikua, keda mai tokoca vata. Keda na tokoca vata tiko na veilomani, na duavata, marautaki tiko na inaki keitou mai sota kina ena yakavi nikua. Vakavinavinaka tale ga vei tavale talatala qase ena nona rai oti mai, na nona gade tiko mai ena yakavi nikua. Era tikitiki ni noqu tuberi vakayalo. Era cakacaka tale ga ni veiqaravi, vakavinavinaka tale ga ni tiko nikua. Vakavinavinaka vei qase na vosa ni Kalou. Sa vakavinavinaka vei keda taucoko na veiwekani da tiko ena yakavi nikua. Vei kemuni na sega ni tiko rawa mai, sa kerei veivosoti tale tu ga kevaka e lailai a meca e vakarautaki. So tale ga vei tou itovo ena noqu ivalavala. Eda vakamavoataka tu na yalomuni, au sa kerea tu na nomuni veivosoti kei na nomuni veisereki ena yakavi nikua. Kei tiko ga kina na noqu vosa lailai ena yakavi nikua. Sa vaka tiko ya na kena. Vinaka, ni se bera ga ni musuka na nona keke o Yaca. Sa gauna beka ni soli loloma, kevaka e tiko so e loloma. So e loloma liu mada ga. Soli na gauna qo. Bera ni qai soli yani me musuka na nona keke ni siga ni sucu. Yabaki 50 ni ga. Sere, bro. Kerei Yaca me tucake mada me soli nona keke. Io. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Daddy. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. cheers for Yaco's 50th birthday. Hip, hip. Hooray! Hip, hip. Hooray! Hip, hip. Hooray! Kaya! Vinaka ni sa yaga ni vakarautaki na yakavi. Au kila na teveli beka qo. A veisureti tiko o Yaco vei kemudou na yada. Kemudou na lewe ni masumasu mai mataka. E qase, e talatala qase. Na nomudou vakarautaka beka na teveli sa vakarautaki tu qo. O beka ni muri qori sa qai dola tu vei keda kece na lewe ni vavakoso. Bera ga ni vakayagataki na vakayakavi, sa sureti talatala qase ga me na qai masulaka na vakayakavi kei na noda tiko ena bogi nikua. Na sa masu. Keimami tu saka tale ena nomuni serau, savasava na Tamai keimami. Vakavinavinakataka na bula sa mai cabeta na ika 50 ni yabaki. Na bula ko ni solia ena imatai ni siga. Sa 50 na yabaki nikua. Veika ko ni sa ukucavutaka kina, tu na vuvale, tavi sa qaravi rawa ena vuvale, vanua, matanitu kei na nomuni lotu. Keimami sa vakavinavinakataka sara tale vei kemuni. Keimami tataunaka tale ga vei kemuni vo ni veitavi eso sa tu me na qarava ki na vuvale, na kena vakasalataki, na ivakasala ki na nomuni lotu kei na vanua era na vakaitavitaki ira kina. Sa nuitaka ni ra na sobuti tu ena vuku vakayalo mai vei kemuni kei na yalomatua, me ra vakayagataka na vo ni bula sa tu mo ni rokovi ka dokai kina. Kemuni ko ni solia na bula, keimami vakararavi tu ga vei kemuni ena kena vuku ni vakayagataki na bula. Vinaka vakalevu na nomuni vakayagataki ira ena itikotiko e Vatuyalewa. Uasivi ena kena qaravi na nomuni lotu ena ciwa na yabaki sa oti. Keimami kila ni levu na ka keimami vulica kina, na yadra vakamatalailai, na igu kei na kaukauwa. Ia oqori na nomuni solisoli mai keimami vei ira sa tu vei ira na lomamuni. Ko ni sa tarai ira, vakaukauwataki ira, keimami nuitaka ni vakuri tiko ga na nomuni qaravi ira. Solia tiko ga na isolisoli ko ni solia vei ira kei na ivavakoso e Vatuyalewa. Dina ga ni ra sa vakacegu, era na yaga vakalevu tiko ga na kena tarai na yalo ni vavakoso e Vatuyalewa. Sa vakavinavinakataka saka tale ga na igu ni vuvale ena ikanakana vakaitamera sa tu marautaki kina na siga ni sucu ni yabaki 50. Keimami sa vakanuinui tu ni veika e vakayacori, vakayacori ena vukumuni ena nomuni veimaroroi. Ni qai wasea lesu tale vei ira na veika era vakalusia, na nodra ilavo, na kedra kei na medra, me nanumi kina na nomuni italai, nomuni tamata, o ira kece era vakaitavi kina, lewe ni vuvale. Ni qai vakalougatataki ira me ra kila kina na kena vinaka ni nodra cau tiko vei ira era sa liu, vakauasivi ena itutu vakatama ena loma ni vuvale. Keimami sa masulaki keimami kece na lewe ni vuvale vakayago, vakayalo, keimami tiko rawa ena siga ni sucu oqo. Ni qai vakalougatataki keimami me kakua ni yali na neimami duavata, na neimami toso vata tiko ena cakacaka kece ga ni bula ni tamata ena vuravura oqo. Keimami sa kerea kina na nomuni veivuke, tara na yalo i keimami, tara na loma i keimami, me keimami toso tiko yani ki liu, toso tiko ena veilomani, ena duavata, ena cakacaka vata ena veika kece ga. Nona masu sa cava vei kemuni, sega ni guilecavi, cabori vakabibi vei kemuni nona bula na nomuni tamata ena siga ni sucu nikua. Ni qai vakalougatataki ira tiko ga vakalevu, me ra yaga vakalevu tiko ena cakacaka ni kena tutaki na lomamuni. Vakalougatataka na ikanakana sa vakarautaki tu. Ka ni bula ena yago, vakalougatataki ira sa oga vakalevu kina. Keimami masu ena vukumuni Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. levu sara ga kina na talatala. Vinaka, sa veisureti tiko o qase kemudou na yada. Sa mai vakaraitaka na teveli ni ka ga sa vakaraitaka tiko. Bera ni da lai marau tiko. Kena ko ratou a vugoqu e dua tiko na tamata mai. Ka tiko vei au. Au vakabauta tiko ni rau a vugoqu mai muri, e dua tiko na tamata mai kena. Sa kerei sara ga dua yada, dua pu. Sa tu mai vakararawa. E rawarawa ni toseki.